Hallo liebe Leute, welcome back to my channel Unique German Learning with Rashmi. I hope you all are doing good. In previous video we have done some basic vocabulary. Now in this video we are gonna learn how to introduce oneself. So let's begin. Lektion 7. Again, Lektion 7. Sich vorstellen. Again, sich vorstellen. Sich vorstellen means introducing oneself. Again, sich vorstellen, which means introducing oneself. Vorname. Again, Vorname, which means first name. Nachname, which means last name. So, generally in an introduction we used to tell our name first. So here are the 3 ways to tell one's name. First is Ich heiße Alisa Müller. Again, Ich heiße Alisa Müller, which means my name is Alisa Müller. So Alisa is the first name and Müller is last name. Vorname und Nachname. Okay, next. Ich bin Alisa Müller. Again, Ich bin Alisa Müller, which means I am Alisa Müller. Ich means I, bin means am. So, the next way to say it, mein Name ist Alisa. Mein Name ist Alisa, which is my name is Alisa Müller. So, the 3 ways are Ich heiße Alisa Müller, Ich bin Alisa Müller und mein Name ist Alisa. So, the next is Ich bin 25 Jahre alt. This you have done in our previous video, the numbers. Ich bin 25 Jahre alt, which means I am 25 years old. Next, Ich komme aus Deutschland. Again, Ich komme aus Deutschland. Ich means I, komme means to come and aus means from. Deutschland is Germany. I am from Germany or I come from Germany. Both are same. Next is Ich wohne in Köln. Again, Ich wohne in Köln, which means I live in Köln. Köln is one of the city of Germany. Ich bin Student. I am student. Student is for masculine and Studentin is for feminine. So, Ich bin Student or Studentin. Next is Ich bin Arzt. If you are not studying and you have a profession, so you can say your profession. So, Ich bin Arzt. I am doctor. So, Arzt is for masculine and Ärztin is for feminine. Again, Ich bin Arzt or Ärztin. Ich bin Lehrer. I am teacher. So, if you have a different profession, just say it. Ich bin Lehrer oder Lehrerin. Lehrer is for masculine and Lehrerin is for feminine. Again, Ich bin Student oder Studentin. Ich bin Arzt oder Ärztin. Ich bin Lehrer oder Lehrerin. Next is Ich spreche Deutsch und Englisch. Again, Ich spreche Deutsch und Englisch. I speak German and English. You can say your languages. What have you spoke? Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Again, Ich habe einen Bruder und eine Schwester. You can say here about your family members. I have one brother and one sister. If you have more brothers and more sisters, then use these plural forms which are Brüder und Schwestern. For example, I have two brothers, so I can say Ich habe
zwei Brüder or zwei Schwestern. Again, ich habe einen Bruder und eine Schwester. Next is ich habe keinen Bruder oder keine Schwester. If you have no brother or no sister, you can say ich habe keinen Bruder oder keine Schwester, which means I have no brother or no sister. Next. So here we learn how to express our relationship status. When you are single, you can say ich bin ledig. I am single. Again, ich bin ledig. Next is when you are married. Ich bin verheiratet. Again, ich bin verheiratet. I am married. Ich habe ein Kind. When you have one child, I have one child. Ich habe kein Kind. Kein means no. I have no child. Ich habe zwei Kinder. I have two children. When you have more than one child, you can say zwei Kinder or drei Kinder. Okay. Ich bin ledig. Ich bin verheiratet. Ich habe ein Kind. Ich habe kein Kind. Ich habe zwei Kinder. Meine Hobby ist Bücherlesen. Here you can say your hobby. My hobby is reading books. Again, meine Hobby ist Bücherlesen. So, this is the case where you have a single hobby. But where you have more than one hobby. Meine Hobbys sind Bücherlesen und Musik hören. Again, meine Hobbys sind Bücherlesen und Musik hören. My hobbies are reading books and listening music. So here you can see the difference. Here I use hobby and ist. Meine Hobby ist Bücherlesen. But here meine Hobbys sind. Hobbys and sind. Meine Hobbys sind Bücherlesen und Musik hören. So, let's move ahead. For practice, let me give my introduction. You can also write down your introduction in German. Meine Vorstellung. Meine Vorstellung. Just my introduction. Ich heiße Rashmi Arora. I am Rashmi Arora. Ich bin 23 Jahre alt. I am 23 years old. Ich komme aus Indien. I am from India or I come from India. Ich wohne in Rajasthan. I live in Rajasthan. Ich spreche Deutsch, English, Hindi and Punjabi. I speak German, English, Hindi and Punjabi. Ich bin ledig. I am single. Meine Hobbys sind Einkaufen und mit Freunden abhängen. Again, meine Hobbys sind Einkaufen und mit Freunden abhängen. Einkaufen means shopping. Mit Freunden abhängen means to hang out with friends. Again, meine Hobbys sind Einkaufen und mit Freunden abhängen. So, this was my introduction. You can write down your introduction. When you face any problem, write it in the comment section. Thank you so much. If you like this video, do give it a thumbs up and share it with your friends. Don't forget to subscribe to the channel. You can also click on the bell icon to get the notification of the video. If you have any queries, you can write in the comment section below. Thank you so much.